Iya, saya main mobil-mobilannya pakai roda beca, Bos. Kasih bambu, cing nyari tembingan, ih melipir. Roda sampai di sini saya ngeliping duluan sono. Kamu gimana? Pokoknya Iya. saya masa kecil saya jangan udah. Oh, udah remote ya, Bos ya. Udah remote kok. Jadi begitu lahir udah senang. Udah. Orang kamu Ini kaya keturunan. Kaya keturunan. Oh, bener. Bapak kaya, ibu kaya, anak kaya. Kaya. Ini usaha begini hanya ya sekedar aja. Iya, nanti Bos usaha saya tepung. Cewek nggak pernah didempul nih. Kalau gua pikir-pikir itu orang make up sama tukang kayu. Didempulin, terus diamplas, baru dipelitur. Cewek juga begitu, ditambel-tambel, yang bolong-bolong. Terus dikoas-koas. Bar, tapi bedaknya juga yang mahal. Kalau bedak murah kan gitu-gitu, tak ngebul cus. Bedaknya yang mahal, keluar dah baru. Astri? Ngapain kamu? Lagi narik napas, Bos. Iya, kalau nggak napas masa udah masuk di situ dari kemarin-kemarin. Kamu kemarin nggak masuk kenapa? Kenapa? Jawab. Biasa, kita masih ngeliat tren dong. Di pekerjaan boleh tua, tapi di luar. Apa itu? Diskotik gitu. Kamu ke diskotik? Iya. Saya nggak yakin kamu anak ngedis. Sering turun? Hah? Sering turun? Sering. Nanggok ikan. Ya. Kamu norak sih. Kemarin saya ajak ke diskotik, kamu norak banget saya lihat bener. Kenapa? Orang ke diskotik enak gitu segala macam. Ini bawa sarung katanya dingin. Ah, Bos juga waktu belum tahu diskotik pertama kali inget nggak? Tetangga cerita. Gimana? Ke diskotik bawa lampu petromak. Itu bukan ke diskotik, ngobor. Iya, tapi kamu harus tahu diri dong. Bagaimana? Udah banyak yang mesen dong peralatan kita. Hah? Banyak. Bagus, bagus. Kemarin yang dari Filipina itu datang. Filipina. Filipina itu datang ke sini cuman minta paku atu. Filipina minta paku satu. Jual dong kayu-kayu kita lihat, bilang ini kayu Borneo, ini kayu Kalimantan gitu, ini minyak kayu putih gitu bilang. Udah ini sekarang kayu-kayu kita muda-muda udah. Habis kebun-kebun, hutan-hutan udah digundulin, ditebangin. Ini kita beli satu papan begini aja. Ya. Jauh di Batam. Di Batam ini yuk kita panggul-panggul begini, asal ada orang kita senggol mentah. Dung. Kagak lagi, kamu pokoknya peti mati gimana? Usaha peti mati berhasil udah. Wah, lumayan. Bener. Kemarin ada yang uji coba nuklir negara mana, Bos? Prancis, Prancis itu mesin. Prancis ibu kotanya apa? Prancis ibu kotanya mana? Frans Kuniro. Gimana sih? Kan lama saya udah nggak sekolah. Iya, seharusnya tahu. Kamu dong. kan sudah sembuh. Harusnya terima kasih dong, terima kasih saya dan teman-teman sudah sembuh gitu. Gitu dong. Ah, kamu bercanda. Mana ada malam-malam gini bawa oleh-oleh. Jangan pulang sekalian. Lah, kamu ngapain? Sekarang masalah peti mati udah laku, udah banyak nih ya. Sekarang Iya. banyak yang mesen gitu. Banyak yang Iya, mesen. bagus, bagus. Kan. Dari Prancis minta rolling door. Ah, peti mati rolling door? Iya, rolling door. Kamu yang bener masa peti mati pakai roda? Pakai roda. Oh, itu mah adanya si Udin, mesen. Gimana? Bukan ini mobil-mobilan. Bagus, pokoknya udah yang penting ada yang mesen Bos, segala macam. saya punya rencana untuk tahun-tahun mendatang kita bakal sukses, Bos. Ah, kamu bisa. Karena kita sudah lihat tanah di Jakarta sekarang di atas 3,5 juta semeter persegi. 3 juta? Iya, kubur-kuburan udah pada digusur. Kan banyak yang pindahan tuh, Bos. Iya, benar. Emang enak pindah dari kuburan terus di kantongan plastik, kan nggak asik, Bos. Iya, bener ya kalau kuburan gitu ya kan banyak penggusuran-penggusuran. Penggusuran. Gitu, ya dimasukin ke plastik emang nggak enak. Bener. Kemarin ada yang mesen 200. 200. 200. 200 perak harganya. Kamu gimana sih? Pesen dong harga peti mati, lihat ukuran-ukurannya. Kemarin tuh ada yang protes, bener itu kamu gimana sih? Aduh, Yang mana, yang pesen mana? Peti mati, bener. Yang peti mati sama orangnya kok kecilan peti mati. Gimana coba? Salah, nggak direncanakan mesennya. Pertama, kita kan nggak melihat usia. Iya. Kalau usia SD kita bikin yang kecil. Ini mesin usia SD yang datang sarjana. Kagak muat. Nggak apa-apa, pokoknya yang penting kamu harus tahu gitu loh Iya. bentuk-bentuknya. Udah Bos, kerja. Duduk, Bos. Hah? Duduk. Saya nggak biasa. Biar sepaham gitu kita sama atasan. Kan cuma beda dasi doang. Ah, masa kecil tetap aja main mobil-mobilan. Masih bikin mobil-mobilan dari kulit jeruk, Bos. Kamu bagaimana sih? Saya masih ini masih Iya. kecil aja, saya maaf ini ya. Ini maaf bukannya mendiskriminasi. Iya, saya masih maafin walaupun belum hari raya. Iya. Ini saya masih kecil aja mainnya Tamiya. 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 Kamu tahu Tamiya? Tamiya tahu. Ah, itu apa? Adanya Tarsani. Apa sih? Kamu nggak tahu Tamiya. Orang saya masa kecil saya main mobil-mobilannya pakai roda beca, Bos. Kasih bambu, cing nyari tembingan, ih melipir. Roda sampai di sini saya meliping duluan sono. Kamu gimana? Pokoknya Iya. saya masa kecil saya jangan udah. Oh, udah remote ya, Bos ya. Udah remote kok. Jadi begitu lahir udah senang. Udah. Orang kamu Ini kaya keturunan. kaya keturunan. Oh, bener. bapak kaya, ibu kaya, anak kaya. Kaya. Ini usaha begini hanya ya sekedar aja. Iya, Tapi nanti Bos usaha saya tepung, wah di luaran banyak gitu. Kalau pulang aja kamu tahu, kalau pulang pada tepok-tepok aja. Oh, dagang abu gosok. Capek ngitung duit ya tepok-tepok gitu. Ih, mana ada orang gitu-gitu teprok-teprok begitu. Yang ada juga teprok-teprok dulu baru dikasih cepek. Kang Abu, masa kecil tuh Kang Abu. Tahu. Kelihatan kalau ini maaf. Maaf Iya, aja. sekarang aja udah keren, gue tahu tetangga lo aja pada cerita begini. De Eko tuh masih kecilnya dulu saya segini, sekarang udah segini. Saya tahu ibunya aja kalau mau beli sabun bukan pakai sabun. Pakai apa? Mau nyuci piring bukan nyuci pakai sabun. Pakai apa? Pakai abu gosok tukarin botol. Ini saya maaf aja. Di rumah kamu tahu nggak? Pret dut cuy. Kamu di rumah? Selamat pagi, Pak. Iya. Selamat pagi. Selamat pagi, Bu. Selamat pagi, Pak. Selamat pagi, Saya Haji. Bagaimana kita Pai tua sudah datang belum? Bagaimana? Kita Pai tua sudah datang. Pai-pai tua? Iyo. Pepe Soalnya tua. Kita pe papa. Papa. So mau digusur itu dia pe tanah. Jadi mau pesan ngana pe apa namanya peti. Peti. Nah, ini orang Manado ini sih. Manado. Ah, Pepe tua, pepetong lo. Ada dong. Dari dulu ibu. Iya. Bagaimana? Ya, ibu, maaf nih, saya manggil ibu ya. Iya. Ibu Iya, ini memesan peti Peti mati. Peti mati. Peti mati. Bukan. Kita pepai tua. Kita pepai tua, pepai apa sih? Ngana ngerti. Emang lu ngempos pepaya, pepai, pepai. Ngana kok bercanda sih? Saya ngomong serius. Kita ngomong serius. gini. Bagaimana Emang nama gua Ngana? Bercanda sih? Ngana ulur, ngana pendek. Astaga. Oh, ini ibu dari Manado. Gua kebagian ngecesnya di bawah. Ibu dari Manado. Terus Tidak juga. Loh, iya ngomong ibu dari Manado. Iya, betul. Oh, iyo. Jadi ibu di sini mau pesen pete mati. Peti mati itu peti. Bu, iya peti mati. Peti lagi. Hehe, tukang lalap. Manado tuh kebanyakan pakai gitu. Bagaimana? Pepe. Jadi ibu pesen peti mati. Peti mati. Buat pepe tua, pepe tua itu. Bukan buat ngana kita pepe tua. Bagaimana sih kita pepe tua masih ganteng, masih oke. Oh. Jadi begini, tadi itu kita pepe tua datang terus pesan peti mati untuk kita pepe papa. Nggak langsung kasih tahu gitu jawabannya. Gimana sih? Nggak tahu, nggak tahu. Sudah pakai bahasa Indonesia Ngana saja. pigi, ngana pigi. Ngana pigi. Ini Manado. Jadi jawabnya harus ngana sok kasih tahu nanti mau ngambil apa gitu. Kita pe suara sudah habis loh. Nanti. Oh, pepesan Mau suaranya. habis ini, maka cepat jawab. Pepesan suara sudah habis, pepesan suara ngana. Ini pepesan teri masih awet. Sorry bos, sorry. Ya, oh jadi mau pesan. Bos kan? Iya. Tolong dong, bagaimana ini? Ya, oke. Kalau gitu Kita lihat harganya dulu. Mau papan? mau papan. Nih. Jadi Ngana sini ngana. Oh, ngana itu apa namanya debu-debu kecil gimana sih? Mas sudah besar belum cuci tangan juga pegang-pegang cewek, bagaimana sih ngana ini? Ah, Gua kira ngajakin main injit-injit semut. apa? Ini kayu-kayu yang mau dijual. Ya, kalau pakai kayu ini 300.000. Itu nggak pakai daleman, tapi bisa pakai rempel. Gitu ya, Bos. Iya. Ya, ini dia baru jadi ya.